This is NDTV, and you're watching Classics. Subhash and Geeta are getting married at the Shiv Kali temple in the village of Nuapara near Puri in Orissa. It's a hot and humid afternoon, but since the bride and groom are Dalits, the ceremony is being held outdoors. हरिजन लोग नहीं आता है अंदर, बाहर है। जैसा आप देखें ना, सिविल कास्ट का आदमी बाहर में शादी करा गया है। यदि हम ही लोग का आदमी होता तो अंदर में भी शादी करा सकते थे, लेकिन सिविल कास्ट का इसीलिए बाहर में शादी करा गया। सिविल कास्ट को अलाउ नहीं अंदर में घुसने के लिए। ये बाहर में ग्रिल लगा दिया है, ये ग्रिल का अंदर बाहर में सब रहेगा, अंदर कोई नहीं जाएगा। जिसको जो बोलना है बाहर से बोल सकते हैं, अंदर में सिर्फ ब्राह्मण पूजा कर सकते हैं। For the priest, it's a professional hazard, but he's careful not to touch the couple while conducting the ceremony, since the touch of a Dalit is considered polluting by upper castes. As the newlyweds reach the entrance to the inner courtyard of the temple, they are told to stop. Subhash and Geeta have come to seek the blessings of the goddess, but they are standing outside the temple gates. They can't come inside because they're Dalits. A board warns Dalits from going no further than this wall. It says Shudras or Harijans can pray from here. The use of the word Harijan, a reflection of the deep conservatism in Oriya society. Here, Gandhiji's movement against untouchability left caste hierarchies intact and was never overtaken by Dr. Ambedkar's legacy, which empowered Dalits to fight for their rights as equal citizens of the country. That's why, in many parts of the state, scheduled castes are still known as Harijans or the children of Hari, a name given by the Mahatma but rejected by Baba Sahib for being patronizing and banned by law. The board was put up last August after 3 schoolgirls from the nearby village of Ranapada entered the temple and offered prasad to the goddess. They were recognized as non-Savarns belonging to the Bauri community, and all hell broke loose. इसीलिए हम लोग भी अपने आके उसको बताया, माँ तुम लोग क्यों भीतर घुस गया? आप लोग का बाप पार भाई जो आता है वो तो बाहर में रहता है, आप लोग क्यों घुस गया भीतर? Their shock gave way to anger as the girls remained defiant, claiming they had done nothing wrong. इन लोगों के मन में फुटानी बड़ा के बताया, तुम जहाँ जाता है हम वहाँ जा सकता है। हम बताया कि जो परंपरा से नहीं हुआ अभी कैसे हो जाएगा? हम लोग का बाप हो जा जिसको नहीं कराया हम नहीं कर सकता है। जो हरिजन लोग आता है, देखिए एगो हरिजन अभी खड़ा हुआ है, कैलाश एगो लड़का खड़ा हुआ है, ये हमारा गाँव का है। ये किसी दिन ये अंदर नहीं घुसा, बाहर रहेगा। तो हमारा गाँव का हरिजन ढुकता नहीं है तो बाहर हरिजन को हम ढुकने देगा? ये कभी नहीं कर देगा। हम जान जाएगा लेकिन ऐसा नहीं कर देगा। We asked the devotee, a laborer who cultivates the fields of upper caste landlords for a living,
whether the girls had overstepped boundaries. ନାଇଁ ସେଟା ଭୁଲ କଲେ ସେ ଯେଉଁ ହରିଜନ ପିଲା ଆସିଥିଲେ ସେ ମନ୍ଦିର ଚାରିପଟ ଯାଇ ବୁଲିଲେ ସେଠି ଘଣ୍ଟି ବାଡ଼େଇଲେ ସବୁ ପ୍ରକାର କରିକି ସେ ଯାଇଛନ୍ତି ଆମ ଗାଁ ଗହଳିରେ ଆମେ ଏଇଠୁ ଆସିଛୁ ଯେତେ ହରିଜନ ଆସୁଛୁ ଆମେ ଏଇଠୁ ଆଉ ସେ ଭିତରକୁ ଯିବାର ନାହିଁ ଆମର ଯାହା ସମ୍ବିଧାନ ଆଗରୁ ଅଛି ଆମେ ସେଇ ହିସାବରେ ଚାଲିଛୁ ଆଉ ଏ ଠାକୁରଙ୍କର ଯେଉଁ ନୃତ୍ୟ ହେଉଛି 21 ଦିନ ଭଲ ମନ୍ଦ ସବୁ ଛୁଆଁଛୁତି ଭଲ ମନ୍ଦ ସବୁ ପ୍ରକାର ଚାଲିଛି କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ ଆଉ ଏ 21 ଦିନ ଗତ ହେଇଗଲା ମାନେ ସେ ମନ୍ଦିରରେ ଆମେ ପ୍ରବେଶ କରିବାର କିଛି ନାହିଁ Once a year in the Hindu month of Chaitra or spring, for 21 days, the goddess Kali leaves the sanctum sanctorum and travels the countryside. It's the only time her Dalit devotees can gaze upon her face. Dance and beat the drums in her honor, a tradition villagers believe make up for keeping them at a distance from the deity for the rest of the year. In Orissa's coastal districts, which have a large upper caste population, untouchability is openly practiced, widely accepted and rarely questioned. Villagers bathe at different ghats and children sit separately while eating their midday meals in school. People say the government cannot question their way of life or social beliefs. ये सब इस गाँव लोग का खर्चा करके चलाता है ये इसका कोई गवर्नमेंट का मंदिर नहीं है ये गांव वाला का मंदिर है Meanwhile, back at the temple, Subhash and Geeta's relatives are getting ready to leave. After collecting the prasad and giving the Brahmins their dakshina. The priests want more money since the boy has a good job, making biscuits in a local factory. We leave the two parties arguing over the wall and make our way to Ranapada in search of the girls accused of breaking the rules. नहीं मालूम था कि दलित अंदर नहीं जा सकते ना हम जानने थिलु दलित लोग से माने भीतर को जाना थिलु हम जानने थिलु बोर्ड भी नथिला से सामने भी बोर्ड नथिला पहले बोर्ड नहीं था जब आप गए थे तो बोर्ड नहीं था ना नथिला आपके जाने के बाद इस हादसे के बाद बोर्ड लगाया है तापरे सब सल्ला परे से बोर्ड लगाई दिले फर्स्ट बोर्ड थर जायथिले एटा सेकंड थर जायथिले पहली बार गए थे तब कुछ नहीं हुआ ना किछ भी नथिला पहचाना नहीं इसलिए अब कोई प्रॉब्लम नहीं हुई चिन्ह पार नथिले तो किछ भी कह पाइले आपको बुरा लगा आपको जब आपके साथ आपसे कहा कि आप अंदर नहीं जा सकते हैं आप क्यों अंदर गए तो आपको खराब लगा नहीं आम चाहूँ जी जमी आमको आगु बासन कर रखी नहीं पानी बासन कर रखी आमको जमी हैरान करते भी सेमती न करूँ कहीं जहाँ भी करें आम भी से मंदिर को जाऊँ आम भी मंदिर को जापर कहीं जो भाग नौ आम से भी भाग नहीं पारे आम भी से चलवा चाहूँ Chandana's fighting spirit has the support of her old father, friends and villagers, even though the ordeal of the last 10 months has left them isolated, penniless and completely broken.